gitu. Sebenarnya banyak ada minyaknya. Kemarin percobaan pertama, kedua, ketiga, keempat sedikit sekali. Tadi tidak di blender dia di. Cuma ditumbuh-tumbuh begitu. Ada. Ya tadi sekarang. Press sedikit-sedikit pemirsa. Ini kalau pakai mesin press ini bisa banyak hasilnya. Yang kemarin ada endapannya, ini tidak ada deh. Untuk proses pengepresannya jangan terlalu keras ya bro. Ini cuma ketumbuh-tumbuh. Iya. So, gampang dirakit unitnya nih kalau begini. Nah. Sudah, saya pause ya. Apa? Ini video terus. Kasih pause. Oke guys, setelah pemerasan seperti ini minyaknya, jadinya entah berapa mili ini. Oke, kita akan panaskan, kemudian kita saring. Nah, minyaknya banyak. Ini 90 ons loh. Ini 9 ons ya bro. Bahan bakunya itu banyaknya 9 ons. Bahan bakunya. Nggak sampai 10 ons lagi baru sampai 1 kilo. Ini dengan hasil minyak yang seperti ini. Sangat efektif sekali guys. Inilah cara pengolahan minyak kelapa sawit yang sangat efektif. Jika seperti ini hasilnya, maka berarti kita akan bisa bikin home industry pembuatan minyak merah. Tidak bisa macam-macam karena Pak Jokowi so duluan mbak sosialisasi, jadi kita bikin toh. Nah. Gitu. Pak Dekonoha kan so duluan. Pak Dekonoha so duluan main. Jadi ketong main juga. Mana? Oke. Tahap. Kenapa dia kecil? Supaya panasnya itu cukup, tidak membuat minyak itu menguap. Panas berlebihan itu bisa menguapkan minyak. Ya, sekecil itu apinya. Minyak-minyakan. Mekanik Morowali, bukan mekanik Pakistan ini guys, ini mekanik Morowali. Banyak uang, banyak rezeki, banyak istri. Kalau sudah punya pabrik CPU, kita bisa tambah lagi satu. Hah? Apa? Pause dulu. Oke, bisa kita lihat sama-sama minyaknya sudah mulai mendidih. Dia mendidih. Terus nanti ini apa? Busa-busanya yang berbusa itu kita hilangkan. Diserut-serut aja. Biarkan ampasnya itu angus.
terbawa oleh panasnya kompor. Ya begitulah kira-kira. Juragan minyak dari Morowali guys. Tidak usah sekolah, yang penting ada kemauan, mau berpikir, pasti hidup. Karena saya juga hanya tamatan mesin. Mana sendon? Baminya ini, kasih anu ini, baminya air ini. Yang baru. Mana yang baru? Dan minyaknya sudah mulai mendidih. Dan ini asam manis kehidupannya ini kita geser-geser. Sini asam manis kehidupannya ini. Busa-busanya maksudnya. Kita ambil busa-busanya. Ya. Kita goreng terus guys sampai arang-arang sampai pada suatu saat dia mengungkap harapannya. Sampai ini apa? Ampas-ampasnya itu hangus. Kalau ampas-ampasnya sudah hangus, disitulah kita menyatakan bahwasanya minyak ini bisa diproduksi. Kalau sudah seperti ini guys, berhubung kami adalah mekanik Morowali, kami akan buat pabriknya dengan besi tua dan alat seadanya. Mau tunggu orang Cina lagi datang buat pabrik di sini, baru kita mau buka mata pagi-pagi. Kasihan anak. Mau tunggu investor lagi datang, bikin usaha di sini, baru kita coba jadi pekerja. Kasihan anak. Mulailah bergerak anak muda. Jangan manja sama dirimu sendiri. Oke guys, kita pause dulu, nanti sudah dekat-dekat finishing baru kita videokan lagi. Ini ya guys ya. Ini masih jauh sih guys. Nanti ini masih agak jauh teman-teman ya. Mungkin sekitar dengan api yang sebesar itu nah. Kecil apinya. Oke, nanti ini insya Allah dia minyak ini, busa-busanya ini akan terurai, mulai mengecil. Terus ampasnya itu mulai hangus. Nah, disitulah proses finishingnya. Berarti tinggal kita saring menggunakan saringan kain kah atau apakah, yang penting bisa dipisahkan kotorannya. Berantas kebodohan, perangi kemiskinan, habis gelap terbit terang hari depan cerah. Sebenarnya orang Indonesia itu cerdas. Cuman kendalanya ketika mereka berpikir dan dibenturkan masalah modal, mereka langsung berputus asa. Karena sesuatunya butuh modal. Itulah yang bikin sebagian dari anak muda Indonesia yang cerdas-cerdas itu lebih baik tidur main game. Jangan salahkan siapa, salahkan diri sendiri. Nah, ngono tuh jeng. Begini dia. Nah, ini nanti berlantai pasti busanya mulai berkurang. Nah, busanya itu berkurang. Kalau sudah busanya berkurang, baru kita saring. Ya, baik anak-anak. 1 tambah 1, 2.
sorry kameranya lari-lari, sorry. Karena ini maaf ya bro, kameranya ini lari-lari karena ini pegang sendiri. Kami tak punya uang untuk beli tripod supaya rekamannya seperti di film-film. Siapa suruh waktu masih muda, waktu cuma dihabiskan dengan sia-sia. Setelah hari tua, kasihani diri sendiri. Pokoknya dia tuh kayak teman-temannya mendidinya harus ya, dia mendidih tapi dengan kecil sekali begitu mendidihnya. Nah, tidak boleh dia mendidih menggelembuk begitu. Jadi apinya itu dicari-cari turun naik, kok tinggal turun naik apinya. Nah, turun naik, lihat perkembangan, terus digeser-geser. Nah, ini wow minyaknya. Nice guys. Ini dia dimasak ya guys. Ini kan kentar kan, mudah-mudahan kentar. Masalahnya ini HP jadul, ini HP murah. Itu nah. Kotorannya itu nanti hangus ya, bro. Ini hangus. Kotoran ini harus hangus ini, bro. Biar dia terekstrak bagus dengan panas. Yang mengekstraknya. Berantas kebodohan, perangi kemiskinan. Habis gelap terbit terang, hari depan cerah. Tetap dukung channel ini guys. Teman-teman dukung ya channel ini, jangan lupa subscribe. Karena kalau kita bisa dapat uang dari YouTube, kita bisa bikin banyak apa-apa. Tidak terkecuali pesawat terbang. Habibie mati, nanti saya yang ganti. Oke, ini sudah tahap finishing. Ini satu kali ini kami jelaskan kembali ya bro. Tadi bahan baku brondolan sawitnya itu bahan bakunya itu beratnya total 9 ons. Berat bahan bakunya 9 ons. Berat bahan baku. Dan nanti insya Allah kita lihat setelah bahan baku itu selesai diproses, minyaknya itu beratnya berapa gram, terus berapa mililiter. Jadi kita bisa kalkulasi, bisa kita perhitungkan dalam 1 kilo itu dia bisa menghasilkan minyak seberapa banyak sih, seperti itu. Kalau dia masuk biaya perhitungan, kita produksi. Kalau tidak, kita jadi penonton saja. Biar orang lain yang main. Untuk kita tahu caranya minyak ini sudah masuk guys, teman-teman itu guys terus nih. Ketika kita lihat ini tempurung apa, ampas-ampas di bawahnya sudah menghitam, sudah angus, yang itu berarti minyaknya sudah masak. Tidak terlalu angus sih, tapi yang penting dia minyaknya dominan. Itu. Jangan terlalu panas juga ya, karena dia minyaknya menguap itu, menguap. Kalau dia terlalu panas dia menguap. Jadi apinya diperkecil lagi. Ini untuk membunuh bakteri, kuman, dan virus, kotoran-kotoran.
ini eksperimen yang keempat kalinya ya guys ya. Ini eksperimen yang keempat kalinya. Kemarin dalam setiap eksperimen kami hanya mampu kumpulkan 2 ons minyak. Tidak sampai 2 ons. Dalam satu percobaan itu hanya 64 gram minyaknya dengan material 1 kilo. Dengan beberapa kali perubahan cara dan metode pengolahannya, ini percobaan yang keempat dengan berat material sekitar 99 ons. Kita akan lihat sama-sama berapa mililiter hasilnya dan beratnya berapa. Oke, sedikit lagi. Mohon bersabar, ini cobaan. Hidup terkadang, kadang-kadang. Oke, sudah mulai menghangus dan menghitam. Mana saringan besi itu? Bisa kah kaca kalau tampil taruh minyak panas? Bisa? Berat? Yang seng itu. Yang seng mana? Masih dingin dulu kamar. Oke. Oke guys, sekarang sudah proses finishingnya itu Itu sana saringan itu suka ambil saringan teh. sudah mana? Yang kain. Tidak meleleh kah itu? Tidak. Ah, Iya. ini tinggal kita dinginkan ya selama, yang penting dingin lah. Oke, sabar ya bro. Kita pause dulu lagi. Ini intinya sudah masak karena ini arang-arangnya ini serabut-serabutnya, serbuk-serbuknya yang di bawah itu sudah hitam, dia sudah angus. Berarti dia sudah masak. Oke, kita pause dulu videonya. Oke teman-teman, ini dia sudah mulai proses pendinginan sekitar setengah jam dia. Busanya kan hilang sendiri. Sudah menyatu jadi minyak. Ini tinggal satu tahap lagi proses penyaringan dan pengukuran berapa mili dan berapa kilo beratnya. Oke. Kita ukur berat saja karena di sini tidak ada gelas-gelas yang ada mililiternya, jadi kita timbang gramnya saya berapa beratnya. Oke teman-teman, teman. Oke guys, setelah disaring dan inilah hasilnya, minyak merah sawit yang dibilang sama Pak Jokowi. Kita berhasil membuatnya. Berantas kebodohan, perangi kemiskinan, habis gelap terbit terang hari depan cerah. Nah, ini hasilnya guys. Itu dia. Masih ada sisanya. Masih Tuh, banyak kita bikin sisanya. lagi. Oke, kita akan tampung lagi. Gelap dulu. Minta maaf ya bro, karena ini pekerjaannya mirip-mirip orang India sedikit. Oke. Dia yang sosialisasi, dia yang Pak Jokowi yang sosialisasikan kemarin ke masyarakat minyak goreng merah mengganti minyak kelapa begitu. Karena dia ini tinggi kandungan vitamin A-nya, baik untuk kesehatan masyarakat Indonesia yang tercinta. Gitu. Manfaatnya minyak sawit. Oke.